Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕстӕг! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Этнофестиваль «Наследие народов» Самарамӕ фӕхуыдтой нӕ республикӕйы делегацийы дӕр. Терроризмы ӕндӕвдадӕй хи бахизын. Хъырымы ахуырдзаутӕн бакастысты лекцитӕ. Электроэнергийы хардзы зӕронд нымайӕнтӕ ногтӕй баивын. Арӕзтады министрады архайд ацы фӕдыздӕхӕны. Этнофестиваль «Наследие народов» хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уый уагъд цыд Самарӕйы уникалон бынаты ӕмӕ фестивалы хайадисджытӕн алкӕмӕн дӕр фадат уыд областы цӕрӕг адӕмты национ культурӕ ӕмӕ традицитимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Мадзалы хъӕздыг программӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Регионалон ӕхсӕнадон организаци Самарайы областы адӕмты Цӕдисы сӕрдар Хуыгаты Ростиславы фӕхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ хайад райстой масштабон этнофестиваль «Наследие народов-ы». Мадзал уагъд ӕрцыд Самарайы областы адӕмты хӕлардзинады боны размӕ ӕмӕ ӕрӕмных кодтой горӕты сырӕзтыл 437 азы сыххӕстмӕ. Легендарный человек, очень авторитетный на Самарской земле, на Волжской земле, Ростислав Ирастович Хугаев. По его личному приглашению мы приехали сюда небольшим творческим коллективом на праздник. Праздник назывался «День дружбы народов Самарской области». Сказать, что это был праздник, это мало. Это был большой национальный праздник, большой интернациональный праздник народов, которые проживают на славной Волжской земле. Здесь проживает порядка 150 национальностей. И мы приняли в этом участие от имени Осетии, от имени Южной Осетии. Приятно, очень приятно. Осетины здесь на очень хорошем уровне, с уважением к ним относятся. Фестиваль уагъд цыд уникалон архитектурон бынат Самарайы Куйбышевы районы адӕмты хӕлардзинады этнопарчы. Ардӕм ӕрбацӕуджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд Самарайы зӕххыл цӕрӕг адӕмты национ культурӕ ӕмӕ традицитӕ базонгӕ уӕвынӕн. Самарайы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн фадат уыд алыхуызон конкурсты, викторинӕтӕ ӕмӕ мастер-классты хайад райсын. Организацигонд ӕрцыдысты уӕлӕмхас тематикон фӕзуӕттӕ дӕр. Нысаниуӕгджын цауы фӕдыл фестивалы уазджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн арфӕ ракодта Самарайы губернатор Дмитрий Азаров. Не случайно, что сегодня этот день отмечается и в день города Самары, столицы нашего региона. Потому что все, что создано на Самарской земле, создано руками людей разных народов и национальностей. По оценкам специалистов, 157 народностей представлены на Самарской земле. И испокон веков в мире и согласии, в дружбе живут люди на нашей Самарской земле. Это главное достояние нашей земли. Хуыгаты Ростислав губернаторӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ Самарайы зӕххыл цӕрынӕн, кусынӕн, ахуырӕн, сфӕлдыстадӕн ӕмӕ улӕфтӕн ахӕм уавӕртӕ саразыны тыххӕй. Я благодарен всем руководителям национально-культурных объединений, всем членам национально-культурных объединений, которые все делают для того, чтобы они не забыли свой язык, культуру. А самое главное, все руководители национально-культурных объединений работают над тем, чтобы действительно у нас была дружба между народами Самарской области. У нас это получается. От всей души хочу поблагодарить Союз народов Самарской области, всех участников этого Великого Союза, лично Ростислава Расовича Хугаева, за то, что у нас есть где собраться в такой день, за этот прекрасный парк дружбы народов. Без участия этих людей, без участия Ростислава Расовича это не было бы возможно. Спасибо вам. Это действительно свидетельство дружбы, взаимопомощи, взаимовыручки, потому что все, что здесь создано, создано людьми, живущими на Самарской земле, разных народов, но объединенных одной идеей – жить в мире и благополучии. Цӕрджытӕн ӕмӕ фестивалы уазджытӕн сӕ бон уыд ирон адӕмы ӕмӕ ма Самарайы зӕххыл цӕрӕг ӕндӕр адӕмы хӕттытӕ, культурӕ ӕмӕ традициты фӕдыл фылдӕр базонын. Абон мӕнӕ фӕуазӕг стӕм Уӕрӕсейы зӕхмӕ, Самарамӕ ӕмӕ джы уынӕм бӕрӕгбон, Самарайы бӕрӕгбон, ӕмбалдзинады бӕрӕгбон. Ӕмӕ джы иуыл диссагдӕр хауис ӕмӕ мӕнӕ шы бынаты стӕм этнопарк хуыйны. Хауым хаусы этнопарк. Сарӕзта не мзӕххон Хуыгаты Ростик ӕмӕ джы алы адӕмы хаттӕн дӕр ис йӕхи хӕдзар. Раздӕр куыд цардысты, сӕ нацийы рӕсугъддзинад ӕвдисы алкӕцы адӕмы хатт дӕр ӕмӕ сыл мӕнӕ мах дӕр цин кӕнӕм. Самарайы цӕрӕг ирӕттӕн тынг ӕхсызгон уыд ирон делегацийы рцыд. Абон у стыр бӕрӕгбон Самарӕйы ӕмӕ нын у тынг ӕхсызгон, Игорь Тасоев Ирыстонӕй нӕм кӕй ссыди. Нӕ зӕрдӕтӕ нын бахъарм кодта, ахӕм дзӕбӕх зӕрдиагӕй нын азарыди. Мӕн зӕгъӕн дӕр нӕй, стыр бузныг. Ӕрхуыдтой Ирыстонӕй адӕмы сӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕрцыдысты, фенын нын кодтой сӕ зарджытӕ, сӕ кӕфтытӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыди, кӕддӕриддӕр мах уазӕгыл цин кӕнӕм. Мӕнӕ ма арӕхдӕр сӕуӕт Ирыстонӕй уазджытӕ. Каждый год мы тут встречаемся. Бывает всегда весело. Сегодня к нам приехали гости с Южной Осетии. Спасибо всем вам, всем, кто принял участие в нашем сегодняшнем празднике. Ам ма гӕнӕн уыд этнодиктант ныффыссын ӕмӕ этносты историйы фӕдыл зонындзинӕдтӕ бабӕлвырд кӕнын. Молодежный этнодвижы фӕзуаты та гӕнӕн уыд интеллектуалон командон хъазт «Волга» этновикторинӕйы хайад райсын ӕмӕ уникалон фӕсивӕдон сфӕлдыстадон программӕ «Этноголос»-ӕй ӕхцондзинад райсын, цыран хӕдархайгӕ фӕсивӕдон коллективтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ сыххӕст кодтой фольклор нырыккон аранжировкӕ дунейы адӕмты национ ӕвзӕгтыл. Фестивалы зарӕг «Остинка» сыххӕст кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь. Юная, стройная осетинка, станцуй со мною синт лезгинку, и пусть гармошка играет веселей. Фестиваль уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ ахъаз кӕны адӕмты ӕрбангомдӕр кӕнынӕн. Хуыгаты Ростислав у Самарайы областы ирӕтты ӕхсӕнадон организаци Национ-культурон центр «Алани» бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. 2014 азӕй фӕстӕмӕ у регионалон ӕхсӕнадон организаци Самарайы областы адӕмты цӕдисы сӕргълӕууӕг. Ацы организаци стыр хайбавӕрд хӕссы ӕхсӕннацион ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Терроризм хӕссы ӕрмӕстдӕр мӕлӕт ӕмӕ фыдухдзинад ӕмӕ йӕ ныхмӕ хъӕуы иумиаг тыхтӕй тох кӕнын. Банысан ӕрцыд Хъырымы фыццаг Петровская скъолайы уагъдцӕуӕг экстремизм ӕмӕ терроризмы темӕйы фӕдыл мадзалы. Скъоладзаутӕн бакастысты лекцитӕ, куыд хъӕуы ацы ӕппӕрццаг ӕндӕвдадӕй хи бахизын. Уыдон ма базонгӕ кодтой фӕстаг азты иуыл егъаудӕр теракты историимӕ. Республикӕ Хъырымы паддзахадон советы депутат Оксана Сацик ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта, цӕмӕй алыхуызон террористон организациты ӕндӕвдады бын ма бахауой, уый фӕдыл. Афтӕ ма ахуырдзаутӕн радзырдтой терроризмы фӕзынд ӕмӕ фӕстаг дӕсгай азты иуыл егъаудӕр терактты историтӕ, уыдон нымӕцы ис Бесланы ӕрцӕугӕ трагеди дӕр. Адӕймагады историйы ацы ӕвирхъау трагедийӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Уӕд нымад сахатты террористтӕ скуынӕг кодтой сӕдӕгай ӕнӕаххос адӕймӕгты. Ӕвирхъау теракты тӕссаг кадртӕм кӕсгӕйӕ сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты маст ӕмӕ фыдохы ӕнкъарӕнтӕ. Уыдон ӕрхӕндӕгӕй кастысты террористтӕ ӕнӕаххос сывӕллӕттӕн цы сырдон митӕ кодтой, уыцы кадртӕм. И втоптанные в грязь цветы, маленьких деток, сбившихся на полу, круглосуточное напряженное ожидание. Къласон сахаты банысан ӕрцыд, терроризмӕн наци кӕй нӕй, уыимӕ кӕй хӕссы ӕрмӕстдӕр мӕлӕт, фыдохдзинад ӕмӕ йӕ ныхмӕ тох кӕнын кӕй хъӕуы иумиаг тыхтӕй. Цӕвиттонӕн ма ӕрхастой махмӕ Хуссар Ирыстоны цалдӕр дӕсгай азты цы цаутӕ цыдысты, уыдон, ӕмӕ ахуырдзаутӕн равдыстой скъуыддзӕгтӕ документалон фильмтӕй, кӕцыйы ӕвдыст ӕрцыдысты 1989, 2004 ӕмӕ 2008 азты хӕстон архайдтытӕ. Документалон фильммӕ бакӕсыны фӕстӕ сывӕллӕттӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Вся война, весь этот терроризм, это, конечно, ужасное явление. Я, когда смотрела это, у меня какая-то были смешанные эмоции. Одновременно радость за то, что Южная Осетия наконец-то стала независимой, ярость на противников, которые терроризировали мирный народ. В общем, я могу сказать, что этот фильм действительно произвел на меня сильное впечатление, и я буду думать о нем не один год. Мы сегодня посмотрели фильм о тяжелых событиях, которые произошли в Осетии. Он оказал на меня очень сильное впечатление. Я считаю, что его должен посмотреть каждый, так как важно знать о том, что произошло, ведь, как было сказано, это как второе событие в Ленинграде. Данный фильм был очень тяжелым для меня, потому что я не понимаю этих людей, которые готовы уничтожать мирное население, лишь бы отстоять свою точку зрения. Хистӕркъласонтӕн ма радзырдтой нӕ хӕдбар республикӕ расидыны истори дӕр, ацы хъуыддаг нӕ адӕмы къухты цы зынаргъ аргъӕй бафтыд, ууыл. Если честно, я погрузилась полностью сама в те события, переживала тем детям, тем старикам, которые пережили тяжелые годы геноцида осетинского народа. Они выстояли. И благодаря помощи России, благодаря решительным действиям руководства нашей страны, Осетия стала независимой. Да, можно читать информацию, можно погружаться в тему, но когда ты видишь своими глазами, то ты заново это ощущаешь и начинаешь рассуждать об этом, думать об этом, делать какие-то выводы. И я думаю, что дети сделали правильные выводы. Урочы фӕуды ахуыргӕнинӕгтӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой террористон акты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт цӕуы цалдӕр. Ӕмгъуыдӕй раздӕр арӕзтадон куыстытӕ фесты Мичурины уынгыл ӕмӕ Сталины уынджы фӕзилӕны. Фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтцӕуӕг объектыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты октябры мӕйы ӕмбисмӕ. Афтӕмӕй ацы азы фӕудмӕ нӕ горӕты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты 27 уынджы. Ацы къуыри ноджы цӕттӕ кӕнӕм под асфальт. Ӕхсӕв пятница, суббота, пятница ӕмӕ субботайы нын у планыл дыууӕ асфальт. Улица Кавказская нын у под асфальт цӕттӕ саразджыстӕм. Улица Буша мӕнӕ цӕттӕ кӕнынч ме уидӕр субботайы сасфальт кӕнджыстӕм. Мӕнӕ новой недели кӕнӕ погодатӕ базой, уӕд улица Гагарина мӕ улица Икаева, бившая Фрунзе, кӕсӕй вала текстилы кӕсын уынгийӕ исаразджыстӕм уидӕр под асфальт. Мӕ уалынджыстӕй баззайджени иу уынг, Козаевы уынг. Козаевы уынгыл цъус нын ныффӕстиад стӕм уый тыххӕй мӕ стыр подпорный стена ис, мӕ подпорный стенӕн уже где-то мӕ хъӕуы иу къуыри мӕ уидӕр тагъд фӕуджыстӕм. Ног нымайӕнтӕ фадат ратдзысты электроэнергийӕ давыны цаутӕ аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ фӕрогдӕр кӕндзысты контролерты куыст, банысан кодта арӕзтады министр Елдзарты Константин. Ныридӕгӕн электроэнергийы хардзы зӕронд нымайӕнтӕ раивтой Шанхайы микрорайоны ӕмӕ Гудзабары хъӕуы. Иннӕ районты та куыстытӕм ӕрӕвналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы арӕзтады министрад ӕрӕвнӕлдта электроэнергийы хардзы зӕронд нымайӕнтӕ ногтӕй раивыны куыстмӕ. Министрад уал балхӕдта 726 приборы. Арӕзтады министр Элзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сывӕрын фадат ратдзӕн электроэнергийы давыны цаутӕ аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн контролерты куыст дӕр. Электроэнергийы хардзы зонӕнтӕ ног нымайӕнтӕй комкоммӕ цӕудзысты паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы системон дӕлхайы сервермӕ. Ныры онг та уыдоны банымайыны тыххӕй контролерты хъуыд хӕдзӕрттыл зилын. Этот год будут устанавливаться счетчики в основном на организации. Это не частные лица будут, это именно юридические лица, по которым будут устанавливаться счетчики. Электроэнергийы хардзы ног нымайӕнтӕ сывӕрыны куыст ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс. Ацӕугӕ азы кӕрон электроэнергийы хардзы зӕронд нымайӕнтӕ ногтӕй ивд ӕрцыдысты Шанхайы микрорайоны ӕмӕ Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы. Ацы куыст адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн фидӕн азы дӕр. Это новшество, это автоматизация, она применяется в Южной Осетии только вот второй год. В Абхазии у наших коллег оно тоже применяется всего 2 года. В России это уже несколько лет применяется и хорошо себя зарекомендовало, в связи с чем было решено. Внедрить эту систему и в Южной Осетии тоже. Авансирование по данному направлению еще не произведено, оно в ближайшие дни будет. Сейчас оформлен заказ, и мы ожидаем от поставщика информацию о том, что заказ готов, и к тому времени мы сможем профинансировать, проавансировать подрядчика, выполняющего эти работы, и будет проплачен первоначальный первый этап этих работ. Электроэнергийы хардзы ног нымайӕнтӕ сӕвӕрынмӕ ӕрӕвналдзысты 2 мӕйы фӕстӕ. Ацы рӕстӕгмӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа арӕзтады министрады заказ ӕмӕ ног прибортӕ ӕрласой нӕ республикӕмӕ. Отаты Алена, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ аивад ӕмӕ арӕхстдзинадӕй театруарзджытӕн балӕвар кодтой цинӕнкъарӕнтӕ. Мӕздӕджы сценӕйыл спектакль комеди «Самоубийца» ӕвдыст ӕрцыд ирд ахорӕнтимӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры артисттӕ равдыстой стыр профессионализм ӕмӕ сыл сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр Мӕздӕджы равдыста комедион спектакль «Самоубийца». Уый уырыссаг ӕвзагыл сӕвӕрдта ӕвзонг режиссер Николай Размахов. Спектакль ӕвдыст ӕрцыд 8 сентябры районон культурӕйы галуаны стыр залы. Спектакль равдыстой Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы проекты фӕлгӕтты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕппӕрисӕй. Я бы хотела сегодня поблагодарить всех, кто принял участие в этом большом празднике. Для нас это большой праздник, действительно, потому что впервые наши друзья Юго-Осетинский, я считаю, один из лучших театров в России, приехал в город Моздок. Для нас это большое событие. И огромное вам спасибо, дорогие наши зрители. Мы часто бываем в Моздоке, и мы вас любим, и вы всегда так отзывчивы. И спасибо, что вы и сегодня поддержали наш один из серьезнейших вот коллективов. Николай Эрдманы фыст «Самоубийца» у тынг вазыгджын уацмыс, уымӕй уӕлдай уый ӕрыввахс ӕрцыд нӕ дуджы ӕцӕгдзинадмӕ. Мӕздӕджы сценӕйыл ацы комеди ӕвдыст ӕрцыд ирд ахорӕнтимӕ. Спектакль у юморы фӕрцы дыууӕ адӕймаджы фарс балӕууыныл, уыдон цы уавӕры бахаудысты, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Ну давайте, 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 познакомьтесь со мной. Клеопатра Максимовна. Но вы меня можете звать просто Катечка. Спектаклыл мӕздӕггаг сценӕмӕкӕсджытӕ сӕмбӕлдысты стыр цымыдисимӕ ӕмӕ йӕ фӕуды банысан кодтой артисты аив хъазт ӕмӕ спектаклы худӕг юморон сюжетон хахх. Очень нравится спектакль. Замечательная игра актеров. Просто восхитительно. Хотелось бы почаще видеть их и подобные спектакли, чтобы почаще проходили в нашем Доме культуры. Росконцерт ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрады проект «Стыр гастрольты» фӕлгӕтты ма ацы спектакль нӕ артисттӕ сӕрды мӕйты равдыстой Тамбов ӕмӕ Воронежы дӕр. Плитиана Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.